Añepyrũta péicha, nde réra? Mario Saucedo, líder indígena. Mba'épa che lia? Ava Guarani. Ava Guarani. Moõgua? De Canindeyú. Canindeyú, mba'e parte jey upépe? Villa Gatimi. Villa Gatimi. Distrito de Valle Villa Gatimi, departamento de Canindeyú. Nde ha mba'e pe problema peguerekóva? Justamente che aime kuri areko peteĩ comunidad, che comunidad héra va'ekue 20 de abril. Ajá. Ha ojapo 8 meses apyta haguére sin tierra por falta de consulta de parte de los diputados, senadores kuéra. Roguereko kuri peteĩ peteĩ finca, ha'éva finca 470, ha upépe oexisti dos etnia, Ache Guayaki ha ore tres grupo Ava Guarani. Ha inclusive oiko peteĩ conflicto dentro de propiedad. Ha roñemongeta la, o sea que roñepyrũ roñemongeta la ore gente ndi ikatu hag̃uáicha ojetraslada Paraguaýpe rogestiona hag̃ua la ore ore reclamo, la ore yvy. Inclusive rog̃uahẽ ko Paraguaýpe mes de junio roguejy va'ekue. Ha roñepyrũ va'ekue rojapo lobby a lo, con los senador, diputado y senador ikatu hag̃uáicha ojereparti porã la torta. Ha inclusive los políticos oñe oñeka'ama la parte de los hermanos Ache ha oconvence chupekuéra que ha'ekuéra Ache háicha ndojehe'ái'arã con los otros etnios. Ha upéichape ompadrina va'ekue peteĩ péa ha ompadrina va'ekue ha'e va'ekue Goli Stroner. Ha lastimosamente ã gente ndaikuaái che mba'éichapa oñeconsidera ha noreconsiderái ore como humano. Ha ojerratifica ha'ekuéra ipropuesta ári ha ojapo hikuái, o sea que oaproba la ley a favor de una etnia-nte, ha los Ache Guayaki ha Ava Guarani opyta okápe, automáticamente Ava Guarani opyta sin tierra. En vez de osoluciona opyta conflicto he'ise que ore ropytáta oñorairõ hyepýpe hína ha ore ko ontendéma ahí la cosa, oĩma la ontendéva mba'éicha ikatu ogestiona, mba'éicha ikatu ojerreubica. Ha ojerretira ore como ava, grupo Ava Guarani roheka mba'e mba'éichapa ojerreubicáta. Ha og̃uahẽ va'ekue pe mes de julio roñemongeta va'ekue exdirectora del INDI ndive oĩ va'ekue upérõ doctora Lida Acuña, abogada. Ha oñemongeta va'ekue hendive mesa redonda-pe roime va'ekue ocho, roime ocho, ág̃a hasta ahora roime ocho grupo sin tierra. Ha oñecompromete ore y bueno jahekána peẽngo perekóma icapacidad pegestionávo todas las cosas pehekávo la pende yvyrã. Ha chemoirũna he'i, oĩngo la plata jajogua hag̃ua peẽ la pende yvyrã, tokota la okota jajoguáta peẽme. Ha roñepyrũ va'ekue rogestiona roheka la yvy otopa San Pedro-pe 7862 hectáreas. Ha he'i ha roju va'ekue hendápe rotopáma la ore yvyrã. Bueno, ko'ág̃a jahecháta la kuatia, oĩmbápa la documento, la requisito oĩmba ndaipói problema japara. Ha oñepyrũ ogestiona ojapoka la avalúo, MOPC, ojapo INDER, todo la parte de propietario la iparte ombojapáma la documento ha upepete opyta hasta ahora ne'ĩ ojejogua. Oĩmbaite la todos los documentos ndaipói jadiscuti hag̃ua ha ha'ekuéra la problema. Ha Unión pepe upéva? Unión pepe oguereko. Ha Inclusive roime plaza-pe kuri, upéi ndoikuaái mba'épa la oikóva, bueno, intendente ndoikuaái che la oñepresionáva o mba'éva ogestiona ha'e la ikatu hag̃uáicha ojedesaloja péi ha okonsegi. Ha ore desaloja péi. Ha mba'e la hembýva ko'ág̃a tenonde gotyo? Ha ko'ag̃aite ohemby hína la ore reivindicación, o sea la ore reclamo no ndojeretirái, péva no no renunciái. Directamente péva la ore roipotahápe, porque claramente la ore la ore la Constitución Nacional, artículo 65 he'i que indígena oipotahápe oipotaháicha la Estado paraguayo ojogua oexpropiarã ome'ẽ ijárape. Péva ore siempre rogueraha adelante ha no renunciái péva siempre osegíta. Ha nde ere oĩha hína la posibilidad de reunión presidente ndi? Sí, oĩ posibilidad, inclusive ya oñeagendáma péva con los otros grupos sociales campesinos y sindicato ACEPAR y otro Petropar. Umíva ndive roñeuni ha ikatu hag̃uáicha, porque la misma, la, ñamoĩ ejemplo, campesino la misma cosa y reclamo, tierra ahí, entonces oñomoirũmba ikatu hag̃uáicha. roguenohẽ tenonde gotyo la tembiapo. Péa la. Mbovy peime ko'ág̃aite ko'ápe? Ko'ag̃aite roime la iravevéa, roime 140 persona, 40 mitã, inclusive pe oiko guare desalojo, heta ore compañero ne'ĩra oaparece okañy ore, ojedesaparece orehegui, okañy umíva la ojeheka unos cuantos de compañero actividad osẽ ojeheka hesekuéra, algunos ndorekói teléfono. Ha pejujuhuvéi? Ndojojuhuvéi hína, pero rojohekángo hína. Automáticamente ore intendente, el señor intendente Arnaldo Samaniego ro responsabiliza porque ha'e causa oiko upéva. Ha'e ogestionái porque ha'éngo la óga jára, inclusive nog̃uahẽi odialoga orendive mba'éichapa ikatu romba'e acuerdo-pepa og̃uahẽ, pero ndojéi ha'e pe ojapóntema. Ha péva la oĩva, pero siempre la reclamo oiseguíta.